This is a special dedication from your loving son to you, Dad. May your soul rest in eternal peace. Forever, Dad, you will remain in our hearts. Maisha tuloishi Baba, kwa usaidizi wako mateso tulipata, nawe ila hukufa moyo. Baba, tunakuombea sala, pumzika kwa amani. Nenda Baba, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Baba, nenda, pumzika kwa amani. Sisi na wengine wengi, mafunzo letu pea Baba, pumzika kwa amani. Nenda Baba, nenda, tukutane majaliwa. Nenda Baba, nenda, pumzika kwa amani. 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 Nenda Baba, nenda. Masomo ulitupea, yote ulifanya Baba, ni kwa hisani yako. Masomo ulitupea na mali ulitupea, ndoa ulituombea, tukaishi na amani. Nenda Baba, nenda, pumzika kwa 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 amani. Utakapofika huko Baba, salimia ndugu zangu. Utakapomwona mama mdogo, ambie tunamwombea. Watoto wako salama, boma liko salama, bado tunang'ang'ana
baba, pumzika kwa amani. Nenda baba, nenda, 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 pumzika kwa amani. Tutanganire na Yesu, orugendo roroko era, toko gendaria igoro, enseria ya Nyasaye, enkeria ya babui, tochengena togoke, tutanganire na Yesu, tochengena togoke, tutanganire na Yesu. Takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo chinkendu chikobao parendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao emechando tekayo marwaire takobao emechando tekayo tomorore sokorone tomorore tato mi tomorore mamo mi tomorore bala mi tomorore bairi bai tomorore pasani bai tomorore abegeni tomorore onye
ntomorore nero mubaso Msanere ntomorore Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababu bonsi ntobarore Baria bonsi begenete Ntobarore ntobarore Bokayo ebibe byonsi mbikobao ama kweli nasekererwe ama rigata kobaroro ama kweli nasekererwe ama rigata kobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi mbikobao ama kweli nasekererwe ama rigata kobaroro ama kweli nasekererwe ama rigata kobaroro Ntomorore sokorone ntomorore tato ntomorore mamo ntomorore Ntomorore, bairi baito ntomorore, masani baito ntomorore, abegeri ntomorore, onyerio kabegenete, naito netwegerire, Yesu mwanu nyasaye, ntomorore nero mubaso, msanere ntomorore, Elianere ntomorore Enokunere ntomorore Ababu bonsi ntobarore Baria bonsi begenete Ntobarore ntobarore
This is a special dedication from your loving son to you, Dad. May your soul rest in eternal peace. Forever, Dad, you will remain in our hearts. Nenda baba nenda, pumzika kwa amani. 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 Kwa maisha tuloishi Baba, kwa usaidizi wako mateso tulipata, nawe ila hukufa moyo. Baba, tunakuombea sala, pumzika kwa amani. Nenda Baba nenda, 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 pumzika kwa amani. Ulikuwa wa maana kwetu sisi na wengine wengi, mafunzo letu pia Baba, pumzika kwa amani. Nenda Baba nenda, tukutane majaliwa. Nenda Baba nenda, pumzika kwa amani. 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 Baba, ulituzaa, masomo ulitupea, yote ulifanya Baba, ni kwa hisani yako. Masomo ulitupea na mali ulitupea, ndoa ulituombea, tukaishi na amani. Nenda Baba nenda, pumzika kwa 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 amani. Utakapofika huko Baba, salimia ndugu zangu. Utakapomwona mama mdogo, ambie tunamwombea. Watoto wako salama, boma liko salama, bado tunang'ang'ana
Baba, pumzika kwa amani. Nenda baba, nenda, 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 pumzika kwa amani. Enkeria ya babui tochengena togoke totanganire na Yesu tochengena togoke totanganire na Yesu orogendo roko era togogenda ya igoro enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochengena togoke totanganire na Yesu tochengena togoke totanganire na Yesu Babomi tontomorore sokorone tomorore tatomi tontomorore mamomi tontomorore banabami tontobarore bairi vai tontobarore pasani vai tontobarore abegeni tobarore onyelio kabegenete naitonye chegenire Yesu mwanu Nyasaye tomorore ne rumobaso msanere tomorore elianere tomorore enokunere tomorore ababu ibonsi tobarore baria bonsi begenete tobarore tobarore Chikobao, barendi babo makobao, obo wenya tibokobao, mario gabo takayo, marwaire takobao, eme chando tekayo, marwaire takobao, eme chando tekayo, chinkendu chikobao, barendi babo makobao, obo wenya tibokobao, mario gabo takayo, marwaire takobao, eme chando tekayo, marwaire takobao, eme chando tekayo. Babomi tontomorore sokorone tomorore tatomi tontomorore mamomi tontomorore banabami tontobarore bairi vai tontobarore pasani vai tontobarore abegeni to
sekererwe aumariga takobaroro aumakweri no sekererwe aumariga takobaroro chintakana nchikobao obobora katibokobao obotakatibokaiyo ebibe byonsi mbikobao aumakweri no sekererwe. Biamono abarisi baminta asengencho yemereme miya bono kero twaikire iga ngokotore ogosaba n'omorisia moemi ande rinde tumanya koroberi kuna tokorora omobere morisia moemi omochenu tata Nyasaye oitore iguru watakoreira amaya ma musombo oyoborengo tibukirete aria asimochero naende yabeire gisieki ya Nyasaye oito abasomba bao abana bao bamoretirire ogikira asenka yaye nabono monene igotumanyite nga amakweri abeire omubiso monene asimwanya bantu kurende turi negesio Yesu Kristo ayegwakwete nando kaboka abora abokiorora onyora ritono kwigena abono igati mogete wikekere geturere kirabuye Nyasaye oito emeroberi yaye akebono magoroba kurika ankyo monene kuranche obe ogotangana emeroberi yawe yonsi goitira asumu ikomocheno abana bao bakire gaiga odire meremeye bonsi baseseni kemoika naende barende bonsi Nyasaye ngotwagosabire iga enkeye yewe minto musombo orarire barende abana baye n'abatukuru baye n'umuki ubugibwo biturenge bwensi barende Nyasaye bakonye twasabire iga kiyo Kulo sabagwita asobuyiwa Yesu Kristo ero motori ito. Amen. Biamono asobole merio buya libaga ligati gatoe kwaya bona ase ogotera
Shida za dunia zote nitazipigia kwa heri, na taabu zake zote kwa heri. Shetani nawe baki nyuma, naenda kwetu. Atashangaa pale nami nitaenda. Atashangaa pale nami nitaenda. Tutatembea
Tigere asengencho yo potaka como camambia chuni origia Tigere rigena tata na ingenyore na gwetigeiro moneno ne otigere Tigena yo botanyora egasi kwa beire go origeno nyore ayeno nyore aserie taria Yeso sitapungukiwa na kitu chochote katika malisho ya majani mabichi. Unilaza kando ya maji matulivu, uniongoza uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja nami. Sitapungukiwa na kitu chochote katika malisho ya majani mabichi. Unilaza kando ya maji matulivu, uniongoza uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja nami. Watesi wangu umenipaka futa chuchuni nao, nawe pale changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji, wanameza mbele yangu chuchuni pa watesi wangu umenipaka futa chuchuni nao, nawe pale changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Ni mali ya mwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mwana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Jina vyote vijazavyo ni mali ya mwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mwana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Gongo lako na fimbo yako vyanifariji, wanameza mbele yangu chuchuni pa watesi wangu umenipaka futa chuchuni nao, nawe pale changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji, wanameza mbele yangu chuchuni pa watesi wangu umenipaka futa chuchuni nao, nawe pale changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote
zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Bongo lako na fimbo yako umenifariji, wanameza mbele yangu. Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta tele kichwani mwangu. Na mikono changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Bongo lako na fimbo yako umenifariji, wanameza mbele yangu. Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta tele kichwani mwangu. Na kikombe changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Bongo lako na fimbo yako umenifariji, wanameza mbele yangu. Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta tele kichwani mwangu. Na kikombe changu kinafurika, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako. Bas mbuya mono asa matera maya yokoremia wono naende chinga kie chiga atogochigo chira ase eng'encho ya ering'ana. Pastor ataratenena nare kwarigania omosekretari gwe district aicha igasabe erinde pastor atenena. Nanda abanjwa mwana wakwani mbia mwana atara samabe. To wakangambia mwana Nyasaye wanchire twarure kurwa town toikira. Wona to toerake asenjo tuiringana kurwa pastor kara tochkumwarigan. Tiango to sabe erinde tumwarigan. Kama chenu nan tata Nyasaye to akirembia mwana. Watura ile kurwe mambia nemero veria molisia aurora kwanyebe kitwanyebe kira soko boko kwa utata mwana. Garawana to chikuigo lingana riao sira mu pastor kara kuchikuringa riao ritokonya stingaro chito ne familia atigira mai atata mwana to nyebe kira soko boko kwa aina yora bega tia bona sai nya ko baremya no bonna buwa no gusira kwa wensi bona chinga kichingia tata mwana gwa taire nando watu watire lire rinde tokore miroberia ritukuria rero ne yamambi tata mwana tosire kurwana bakamambia yansi bikira na sobuya na bonna bwa asirita Yesu Kristo romorito. Tiango twali gani pastor Charles Maguto ye district yetu ya Nyankorro na Ndawa station ya Riondonga. Karibu. Bwana asifiwe. Kumejaa, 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 kumejaa. Nisimame wapi? Katikati ni wapi? Hivi. Katikati ni wapi? Bwana asifiwe. Ni mwenye picha? Okay. Sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika mahala hapa saa hizi. Yongo akavyama na se family yeye ikera been here in the past days na atira anonya kabere goseka tato. It is a calm family. Aba murabo muchiyo abarorire na musubati yori utigara Josephine amarorire Pastor Mwaba Josephine amarorire bamuraba mwabo bonse kurusi tobotondo na abarorira wanongo akangambia mwana soma nene oyibwanja byonse byakorekire uya. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa huko hospitali mochari yasa otokonyere twachire buya ni chigari chinde no chiragu wana nje ninkore mnengegerete tin kogenda
isa nyinge utatiga na arorire dalili ingi ya Melchizedek. Nimeona dalili nzuri for tomorrow. I can foresee tomorrow. Hallelujah. Ninde tege uja ukala kanalili mambia na bongeroche onyabo naliga pakaruguru mambirende obuyambo linga emerubiri nemija ibirogo no obire nabagani bonsi mbanyore ase babwene tabakobera ase gotinde tingwa na mange tigangane direct ingana ya Nyasaye. Saburi 25 verse 4. Psalm number 25 verse 4 and 5. Pali mubwata abone ni mwara soma ali moko ene kingangie kinateba. Psalm number 25 verse 4 and 5. Any language. Soma. Muri Saburi boinego. Omonene Nyasaye Yahweh imanye chinchera chao onyorokererie oboeto bwao ondae asekene kiao na endo nyorokererie ay Nyasaye no gotoleka kwane ay ningo semereti. Amina. Daudi alikuwa mfalme na alimfanyia Mungu wetu kazi nzuri kama mfalme, lakini wakati fulani kwa maisha yake akaanza kuona njia inapotea. Daudi no mura yumi yolenge ari yasago tawo monte nkoro yane yanchete, lakini asubugi mabwa yemunagenda tobugambi agachaka korora entera gete asubugi mabwaye ababisha bakamobera abange nonyore ngo murai amarwaire akamobera mange nonyore ngo murai ebitina both internal and external bikamobere binge. Daudi omanyene wana akanyora ndo jitimba tinjerende wana akamanya bateba, Lord, show me your ways, oh Lord, teach me your paths. This is a plea for guidance to David. It is a plea. Umanene tu awasoro ile ikiagara tu enjere ya tobulire bono umarembo tobulire bono enseto menyete ne nsimbe ndote kujigosirira bono enjere yobogima bwakare nakare ai Nyasaye na akobolirie ongoroki enjere yao na akobolirie ondae na akobolirie ongoroki asingo eto buya abana ba Nyasaye. Nyasaye akora yoko nyore enjere ngia. Nyasaye akora yoko nyoro bweto buya. Nyasaye akora yoko nyoro morembe. Nyasaye akora yoko nyoro musasoko. Nyasaye akora yoko bomoremu nende utumainie usimo wa milele. Bwana asifiwe. Igo tuachira omulisho yobere kyaro kalikia oyo molishone gati abalisho barenga ngikuminya manengo oyo yomo inje kwirire inje nyuwete mune metandere mulisho bwato mosimamo momo mazete tingwana akega ngoje jire na mwambia nychikobo mulisho bwato mosimamo ora bero mulisho mutangani lakini timo ikereti ama tuko na muikera make egiatebire otebire naendekerabo naendekia. Halo tigani tutwegie legacy yo mulisho yo legacy ngikirie kiye gwakorire gwatire maega abantu barakoinyore bagukwane. Bwana asifiwe. Takomenya bosaigo tiakomenya bosaigo menya ko gwate goli yobogima ko gwate goli yobogima. What is the purpose of your living? Eganga yoko menya kwao neriye. You must have a purpose in life. Kero kwanye discovery bono igo bono gwatakire kujanga na Nyasaye na bote kete gote wanga Nyasaye wito nomuya na ndo muri Saburi yeye igakumunyuri Nyasaye egera Nyasaye ainyore eira bariete na Abraham abantu bande yobwanchani inga obuya bwaye bunyako boko morekanira oisako somike bungo saba yekare gote wanga aya Nyasaye ongabere
ebibe na akorete kero na renge gentoki omusai verse 7 na begoteba ebibe na akorete ekero na renge omusai oni marego beyingi twaringe goteba okuranjo ko kwa bwate topic yenyinge korukunga ki turn and run for your life. Turn and run or flee for your life. Ekero bibi yego tumi lieta run dewate meaning abwa sore na giye usenabe abwa sore na giye usenabe abwa sore is that path you have chosen safe. Is that path, is that way, is that salvation you have chosen safe. Enjere iwa chorire ningi yere onye kerengia yesaba ko onye kerembe turn and run, flee for your life. Gingo ko rango teba, let God lead your way. If you want to be safe, let God lead your way. Number 2, let God teach you to receive his oracles and wait for the Lord. Rely on the Lord so that you get knowledge. God protects you, God defends you, and you have joy to worship him in truth and in spirit. This is the same way to eternity forever. Hallelujah. Chora Nyasaye nera kuorokereria nchira yao nchira okogenda nchira ogweta ringana riaye ne riekene mune John 17:17 egoteba ringana ria Nyasaye na rigendoki ekene kugunda bantu bata ngomete nibwate kene kiane kene kirikieke ekene kwa rusi arari tubwati kene nonye iboro muntu chandegete obwere takara rigendoki amabira oyo gwate kene ningo Nyasaye bweka. Hallelujah. Nyasaye bweka ayekagusha matabi Nyasaye kumbe kene kiamborire kumba marembo mborire netigira asore bono ndorere amabera onye totagete bono igo tiga bono nteba mangana tata kubwatia. Walk in God's ways. Number 1, tara chinjira chango chubu Nyasaye asobo mabwao motigire Nyasaye otara chinjira chaye. Number 2, walk in his righteousness. Tara asoborongo bwa Nyasaye oborongo bwa Nyasaye samarikande Kristo Yesu kera kwa manyorire Kristo Yesu muno motoria wobogima bwao kwanyorire nchera kwanyorire kena kwanyorire obogima ekero bwate binde bitatu bona inayo mu Kristo kamili oyo muganye to monene nambende obey God because of his truth and his word is the truth. Amen. Amen. Bwana musigengo Nyasaye tomoiwerengo Nyasaye tware gokora mangana iyo atatoiga bono twagweneire obogima bwakare na kare mukwane omomenya utabanga but if we neglect him in a sentence ya moelio but if we neglect God we have neglected his word and we have neglected, therefore we are lost and without hope, we are doomed. Isago soma Malaki isato isano nemo yagatebanga Nyasaye habadiliki apenduki kama mwanadamu. Omusacha boneka na bara untukire no emukaya nonye no mukungu na bara untukire omusacha oya nonye na abana na bara untukire abayiboli nonye na abayiboli na bara untukire abana lakini Nyasaye tana gunchuka ere ni kigogo ere no mukare na kare. Hallelujah. Amen. Imara go ya rero tige imara go ya maseniwa asa abana bomulishone na abayiri bonsi baicha nechikanisa cyo cyacha iga na abamate korki nsema amuna mwagitire buyayiga tocha komoroberi bwo mugaka omulisha Hudson buya bono iga maragoba naende kerobwe irire Nyasaye twanchire naende mambe bogokia toche ekabirenga muneye obuya bwa tata otoisane obo moboli narora brother obo moboli narora matukonsi nabera bamure bonsi bo mugaka oyo ndoche nabanyora abantu abatwaereru eni bono momanye tato mino koreki oruro neni mutu arachi position bono kero monte yaye naende mubwikaini Nyasaye naita abantu ebiegwa ao kera yo makorere kegwa keria Nyasaye moire ekiagara mwarire legacy yo mugaka no muntu bwanjete ekanisa muntu ndi weshuguchiko sa 5 igo nere sentence anenko onde weshuguchiko sa 5 asobogi moboiga goika anje Nyasaye muno mugaka akoreteki amwanje Nyasaye mane nabasiseni mane nabalende mane nabakune mane nabagate abarabeli obosyo obotuko bwa rero okobuto kuya mugaka bere nyumba eria
mambi nenda soki ugoja kereke mugekorekane biya asiriteria Yesu yoro muturia oga ku Jehova sonsi kerona ndabona turaswa sema yo mwerio tonyore chinkwana ngusu chabairi naba amate nabasani abande batai kamambia nande nabaika abande batanyora libaga kereke mugekorekane biya asinginjore nyasaye wemeroberio imeroberio y'umurisho yo ere buya obakwe botambe kyagara nyasaye twasebera so kwigena asiriteria Yesu yoro muturia amen na neno litaendelea. Bia mono pastor se lingana ligi yali okoremia na ekwaya ya kirira sentiro mobe yange ase ogotera ekero chari shorora nyanguto achiraiga akwane nkwane yemenyenge gekora narocherire bia mono morisia litanga ni tigangire libageri igangire ne liyo monene ngambia mono meroberio mwana mintera agenderera bia kiagera abuna pastor tevire edalili ya role kanire ngambiere kero na tevira ayo namba ibengire ne liyo abantu baminto be chikanisa balise baminto mwato bute silibia twabere bia omuroberi noro yo twatageta ase family egekogera oyo igarenge omuntu olia basongo bakotebe no nonsense man. He was principled. Ntaragenderale mumuro minto nara otigaire ni manyeta bande mbamu manyeti ndugu ben mchwangu ni manyete ngataka nyora nsata bwati mangana mange akwanele ndi manyi ukora aba minto mwensiga mwachire go tubwate sia mangana yo kurara kwa my brother Harrison biamono na ndi biamono sogoika nambiamono twabere tukubwate saniamo yasi imerobiri yega amaene twabere tokoraba iri abange butuma babere kuma message abantu bawutuma ugokonya kwa basuguka milisho umurobiri yo asenjere my brother God muna batebire talenge muntu bwolimo ande tuanjete kukwana ntuasikaine na ande tuanjete na my brother twale kukwana almost kire maragoba gale kumuntu umya naone kerentaria muna mangana abira ko bachinse mo paka nombo ko bwane gwango nyoro roberi kuma ya konga kero ntebenga ochoiche tuansire meroberio yoko genda ona se ubuiri bwitu gale kumuntu umya kegima ande una maana whatever he was a principled person muntu utari whatever yes asi ebugene takowa nyeno ga whatever isino maana balengego abo lendo tutigire akina wate family etupota abana baitu abayambara abana ababugata maskani abwana babone nimero bilimia ntogenderera mona barabo nagukamilisha meroberi eria my brother ganetikirane nantoro no ma bigoikirana wetrasi obya bo mucho Yesu Kristo twegende byanse bikoroke wetraso. Thank you my brother. Abu mwalenga esabato mwaigwa umurandi yolenga pastor Kengele message yabaete tocha wanze koleta mangana anda mao why this happened. God has a plan for everything. Yenda naye kyoke kebuo otigo mucho in peace. Yendo toraga ni na materoka nebibungu muri simbia mono. Mbia mono radio funa no otole nera kurubono nyorengo ikamambirigima radio funa no era no morisia kero yo mabuna tuachira atumanyete umorisia orora kuna batebire na bare kene nga amangana yegare yaya igo tigatwariganie Daktari Jason Monda na ndi na chakonyora no mugisange oya kabisa. Karibu sekretari. Family yo mwana minto yoralire family ya tatatika yangu to mabeya agage ogeturengie ngima
abairi n'abasani mwakirega iga asekege ni kyumo gisangione kigusito goteba twekirete magutarimo nabere inga kienkong lakini Biblia totebia kero yomo oiboirwe no mokungu ororeria rwada mnawa amatukaye na makaso wikuwenzi. My brother Aurora orarire, God has decided nsemoki ararure. I need not tintake iri ngirore that the gentleman lying here igarengo monto or truthful when he thinks again don't get it right gago tell him no onyo konyore again thinking yakere igago stand on it. It will not matter how many of you will oppose. Nabomu manyete. He was a gentleman. Ekerare konyora kubwate problem ago jangora ukwana naya mangana very soft. Omonto bubwanjani omo Kristo oteneine unaba Kristo bwene otenene. Tingu kuona mange asingi njumambia ntanyore livaga lyokoba abana umwana ominto yoraira tata na abasoroire murare litukelimo ande yonse sumure abaisike n'abamura onde takwa utali ase nyumba yo manene mobero momenyo egekogera ogosemeri no komo gwoka subugi mobo inga abatutangane bunaba una mumuro minto yoraira enjira yoka ka turabere united is when we live faithful. Tutigale turaba abantu abegeni abantu bamusemereti nyasaye wikana intwe kerori tukulieto liyo weka liyo gotumbuka ni wonta getenkole ngo sabalibaga ase familia ito yonse ogeturengie ngima. I may not be in tomorrow ntobwate a similar problem ase kolera aso mwana my brother kare okorukure ubeni rangi munda kolera yaye nesirete igo tugajigotema ilikuwa ariko nakorwani ngamuta koli change neje nari nyagosabanga ndikeri change gose lakini ndia change ya coincidentally na sabiro buyago nyasaye. Pastor, thank you for the message. Igo nyegenete nyasaye na akoro buyabwaye. My brother Ben, the responsibility still gets back to you again and again. Aurora nero tumabugango ande go konyora na une ira singare watebanga nchwa egere abana baitu bakine na ende batorera tigenya saba siseni abairi na abanchwa mwaruri kinsemo ao bali mwakolire nsemo asogosira abana aba na kokoreke ni kyumwana minto geja kobekia nyasawa bairangiri keroyomo asebiri mwakolire aseliete ya Yesu Kristo yoro motori ito ngalao nsabe tigato sabe tatu muyenya sae aye oyo gwanja tuwatongwa sichinde kyaba baba naende gwancha twayirugo cha sowiko bwense yasao ito naye wanjete oyo mintoro rakabo naende nyasao ito naye kwa murendire naende kwa musisi nili asikere nchera tasiriti bosa osirino rasi nyumba yao kwa musisi nili na abana aba murasa abaiseke tata tuwabasabeire asabana ababare obaseseni wami ntuyo tigayire magega ojikoba umutenene bwa abana ababonsi nyasaye omobu yabwao omoremi omosemi asinchiriri ndugwe satanyare basemi twabekire umuroberi w'umwana uminto
na bos abara na abara chemambia asoko bako kwao ubakorera ubuya bwao nandi nyasawo muyegayo oro kyobo nene nubuya woko menyera gwika makweli uno mwana mintakorire twakubekire obente nenera aserite ya Yesu Kristo oyoro motori yitu amen. Biyamona daktari biyamona asingi jokole myokuya abageni bara abanene na egia koro kinganyore mambia abageni bara abaiga na abange na enda abanene bono igantole no mogeni omonene aiga DC mabeya mugaka nchue murai urarera murisi Biamono Master of Ceremony ase family yo Morisia na letre ngora yane na kuna pastor ateba baite bantu ba kolega sinya sae somehow porra bale na njini gateba ekora mabiti gotoka gaiga na ntuntu bwata matanga alike komu bona ase family mateo no manyete njini gona acha gaiga wetera ase Margaret Atika umu mame na yaro mubwate igo bono njambo mame yono mwalimu igakondangirira muyiwa yono mulize nabo yarenge igo abande bono ko yantara amanya buya bono nkolengera lya daktari I didn't know that we are related. Your brother we were very good friends 207 na tikati kuli go chumbe bwabo basi na twali ko lega askom kanyora siasa no ko rangatika yaki kenya sai abaye chinguru abaremi buno mugako yarenga muntu kwe kanisa puna ko genda igoro nabasabire tigaba aba menge brana kwana igo mwali mpole sana kwa niaba ya familia yose kenya sai abasisi biamono oyo no murai omonene okorire gasi kinse kyisiko biamono murai bono tigatorete Wilson Ondieki omoigwa Wilson Ondieki God is good and all the time. Nchega gambo mame igawona kwa bere bwa mwaba oyo tumukire imame na ndo rutuanchete mono na ende mwarore response ya mate yaga bari mware gukwana online mwaranga kiri actions cy'abantu yaoro kiringo bogima bwaya amenyete una magote anga. He was a truthful man, indeed he was truthful. Intuna bwoge turengia we have handled chikesti nyingi lakini eye ya rengo overwhelming eye ya batafauti iyo minete nga amenye tobo kimabole tofauti akambukiri na abana aye kiongozi na ayo ukora burabura lakini ngwachoka bomuya ngwachoka bomuya bono na deto tote kova lakini kwenyoranga babuno wale babuno no moto erero lakini agocho are reserved igo nonya abantu won't speak murucha abana aba the kind of friends baleta abekoro kinga chimbu chinyinge na baruse tiesa mama tigato sabere family to sabere na bwoge turengi yonse tuensi no torocha asante pole
Omoigwo ito mo director Robert Moigwo Minto Moigwo ino tukurukana Moigwo Minto Robert Masese timo morocha na ende mo komorra mambi ege kogeranga mo muromu abo Ken Masese na siretingi na biara nero amatanga kalemambi turansoia igo na Moigwo eta mangana na bare kirasi igo ekara mutarra abande ni mwamanyanga na mangana akongiri. Asante pia mono rere ayino rare sense tiganda to Moigwonde chairman ya county ya Nyamira Dr. Peter Kereri abaigwa abaiga mweshimigu mbaba njete na rako amatukonsi no bara Mbea muno Mulisia aba mame muraiga abairi n'abasani ba yanko yaitwa Alison wairire mbea mure wechinonya Moigworia aigwa aye wewatire ni awe gonsi angatinje tikoyo wikonda kero Moigwoyo na era chairman yaito oyo Wilson era chairman ndogwate kiombe ky'abantu bonsi turabairi gocha oyo na era chairman yaito lakini nda sengenje chairman kwa ngereri bagumulisia tigantebe linganeri litangane na tebire pora sabana baba Minto babu na bana ba Mino bonsi tatebire pora asobo siria mame buna Wilson yateba na abantu abayamuri na ina watu wengine tenga mugendera kwa abantu aba even in the absence of your father elia kabere aba mame na aba yabale bonsi ndoda etwaje kubatea na aba yamurekera mutayo etwara bateba na aba yamurekera toro ekere muro ikera bono mame Alison ta kuigwa mangana ya tu kwan probably ntwanye konyole opportunity yo komatei bono leo tikambate ba murana Moigwo yo gate anga tukuruka no Moigwo Minto abande bare na nkurangiri yo Moigwo bamboli ngo no Moigwo isababu go togo chaiga aba mama babonzi no twante baturangiri Moigwo twateri na twensi bono tumaityo bakurangiri bono tukajenjiri yeta tukaruka na Moigwo yo bono no Moigwo abantu bonsi na baigwo gaba mame mbia mono abande no mnenje no na kinetega gasoma nyankururuga moya na rueta karake anti ya ne Jane maite nduko kumia anti gaiga Jane gaiga anti ya ne kera to kwanda sei to ngumbu ngairi chadia chadina lai chadi rijadi kera to sei to ga kondo kanko rijadi ngayo tayo ga rijadi ngina roma bana ba sei to ngumbu ga kondo kanko ingo chaga iga igo bono Jane nanzo metie antiane nyankororo igono watu akinireta igaba mamembe yamono that's why aye Mulisia togo chaga botambe isinge jaba mame aba mame batatorigere tibuya ntoira negai igekere togo chaga ne sauri bago torigere buya na kekaro tokubuta iga atobwata aba mame aba yate best uncles we cannot have any better uncles than you aba mama aba mulenza manyanga we appreciate you ntwege netenga nonye Alison Oruro you will still continue na unity elimu abwati kere kere kware korora ndonsi esobo kongubuli mame isakaga igambare komojana nkoma utibonzi bare amo bakana okorera ne chechengi bakana ni ntutu wali kweba chinse chinde twara bakorera gosori buna bakagori baito lakini ne sauri yo bwanja twakire mbiya mono we believe na babu family eno nyasaye na bakonye na inu mubioke na ndo mukini umwechio mame amasikania y'abantu bamoire babu nayo raya lete nonye kiongozi karalio yateba kiongozi rendo lino mo obogambia koligi lakini nayo muromo ne goikore nderi etalie lianko yaito bia mono Mulisia soba twali baga tigankore gegenteke abaigu mure mamwensi tenena abaigu bonsi tenena ngo igoro bari muri abaigwa munainji bakondo katikazi tenena nga abaigu nona no gwakwana bwana bwatenena ngokera kiriga abaigu ba Minto tenena mwensi bari murema mbarema na abana baba mame kiano tureke ombeka motokoro kwa ogeturengi
abana baba mame buna papo gatene nango na mwezi emo soka gotene na ngase njo mo ibune ere chairman tena igoto bwate unity bune anko yeitoga kama utenere patron, and we are very happy to be wrong ogeturengia tokurukungo ogeturengia ando sisi tugujibaka kitale gotugutena no ogeturengia igono we are very proud of where you tell you we are mono ikaransa bia mono German ntara aleta baiga mbakwane igona atakanda aleta honorable Clive MP Kitutu Masaba aspirant biamono sana master of ceremony koranga abantu basekile sana anda bakumire ngo mujumbe na legatia matuko make game yake bere tigarete kero ngo chakanyora inkara nsano mujumbe ngo chakoba tiamba kwani biamono mwenzi Samarieta Clive Nyanga Ugora enche na achira as a friend to this family. My brother Babu Nathan turamanya na uya lakini tumanya ine the younger one Johnson and then ikira na nyolire nga my very good friend anatoka kore biashara mwenye alibosongo mwalimu atika nerega nonka egena achire asokuru pole to one of my brothers poleni sana, to your sisters, the entire family Aurora asogosiro mwaka. He has been eulogized as a truthful man mugakumia and the elder of the church tiganenche nkole ngobatebinga unabasabira inga ondobwens atoke kanisa ime mwanta batoke kanisa ime asaba seni ane mutikaro moleme pia mwana sana tuacha na basani wetu bakeigo Zed na bako bakwani Edwin na bako bakwani, these are friends, the family na mwewe kero ko nike bojumbe wakitutu masaba ne iranga igorende wale bata kurogoro kurupole gaiga tutapatana nyumbani tupige siasa. Mungu awabariki sana, ende pole biamono biamono aino mheshimiwa maambia omongina ngina moke Addison mongina Kerevi maambine rura twariganie igo no libagandiro maambia ne rura twarigani Peter Mabeya maambina bwa wago twarigania na ende karibu abuna otole amo na barabu chiefs au baraiga abutole na barabu aba na ubara chamambia no otole amo na barabu twariganiria ubara pastors au balega iga karibu sana gekogera mwachire gotosangesie ngane na maambia litukoneri nene no otole amo na inu karibu church members abutua ikire ga igatora igarero asengenjo yokore to Mauritius chikanisa cheito Chons tali Nyankororo district yoka lakini churches Chons abutole na barabwa mwes mwariganiri asengenjo yoko bana itu aiga na rekoteba basta chen nyangoto oyo no mwana bwenkeye naende ora kuana kangana akamoiga aso mwana omwabo korwa conference Pastor Chen oyo no mwana omwabo naende nabara kuane kangana kamo naende oyo nero mura ikurwa se a conference se moya bangina na abana abana banyasaye nabakwani mbia muri no turasa mabi inganiriga yogosira ko mwana Mintarisoni nabolire lirito sana abonko inyore kero twakorete crusade nyamanenga neruli kunyakunga so muswati ncho kore nkasi inoga naenda maene twakore crusade tukabatiza abantu buna tutanya kubatiza rindi nana bonta etente ebie bali bandi bairanire maega moirane kanisa ekiagera maene kero twakorete crusade area nao oyo Mintorora balinga mona balisi banyamanengo
mbachi kondora buno umuntu buno umuntu nga bakandora buno omogeni ona bona ali gusabanga balitu achete ekero morisi orora arengi timaiti nero lengo morisi bana nyakwayiranire maega bogimo bono obwengi Daudi agoteba inyegeri manyo obwenge bwobogimo boiga erinde manya buna nkomenya bogimo bono obwengi nande ekuyateba nga obogima bw'omuntu obongo goitegeko kero goitegeko nkomanyereri ore komanyore goitiregeko abana ba Nyasaye naenda kero korigeria matuka yaiga amakweli gabuchete sana esa ininga atorasa matuko yo moerio ekengese kerikyo obogima Nyasaye koirore na kero kiboniga osio bwamate bwao na Nyasaye ono rinde nabona ari kogania Nyasaye ita akore meroberi yo musomboye ebe emetoere na endere ise yo borai bwa Nyasaye bali ise na bonta etemba iraneri mbiyamon timanye pasta na bakwa na pasta mabutunga yanda wichi na bakwana na inche kero na ikari na ikaransa nabona ate bikamati yane cheni ngangaki abantu baichoiro okobugana matanga ritukurirya matanga ryarenga mambi ngakiego chakoba igo enesa inyenge yangangaki abantu mbamusigete naende kura mokorerio Nyasaye omonene bwiko omonyene ngoko ara masikani aye ona butwari ko basaba abana ba Nyasaye bari tore moyo boniga osio bwamate bwao na Nyasaye agansabe omotongi omuya tata Nyasaye nainda asichinga kichiga twatenenira sobochi bwao na abana bao twamanyire gotomenye tasama tukoyo moerio obobo bonge bogendeta komente kasense amakweli gari kirasi Nyasaye itobwa mabira ayagutangasa buno gocha kwao kwabere iranga wano mintari sonyo timokire korwa sobo ikobwense tigire familia yaye maega mongino ena abana baye na abachukuru bonsi gotu ababekira sama oka omonene kuranje unyare ko baguko barana kubalinda nabarobuo bakore batenena bakongwa so kwegena bagosemeri bakurigeria Nyasaye oya baibori babo babwatirite koboko ono bakonya sichinjera chionsi baremie kiagero kore migugo kurwa sore tikobweka inyo kwa mwanya bantu one meroberi yonsi asubo tukobogima otwa yetigira sama okao neri tukoria mambi twamanyira abageni na abange barache otwa sabire Nyasaye ito bari barari ne kigari bande bagocha ne kipikipiki abande na maguru oekero yo mama abira yepara twasabire twegene tenora umuroberi ogo ikoerire bia aserie talia Yesu Kristo yoro maborio ito amen. Pastambi yamono Kerera Sentiro Church Choir inchuanga sogotero komo Mheshimiwa Mautia Mayo Chigokora Kerera Centro Church Choir inchua sogotero komo ekero bakuna gocha tiga ere tionera iga agendere tokobwata gekogera tolera efubona ase asa matangaya igere ya Stephen Onserio areba mata kerera no mwana oito naende erineri akabe narorire nanyerera rikerera naende nanyerorire ndochenga amangana namaya mwamotebi ngaya noro amangana maya naende kera koinyora kaigambo ya bia mono Kerera Centro asogotera ekero omweshimiwa Mautia akona kuyarigania ase nkwane yemo erinde basta kriba chaki kutokole nosa Oyo mitobo norendenga kiao ekegera amatuka y'amabane digerera bana buna obotara otare buna omoto omongani kwambomono Yesu moto yango chare achakobo ya abarabaye oyo mitobo norendenga kiao ekegera amatuka y'amabane digerera bana buna obotara otare buna omoto omongani kwambomono Yesu moto yango
Ore meremo otari korosa Okore numuke kore neribaga Ekanere ngakeye mayenore Otebetare komanya iyakare Ekero kwa wori vechiburupi Tokonyora haribaga ine Ore meremo otari korosa Okore numuke kore neribaga Ekanere ngakeye mayenore Otebetare komanya iyakare Ekero kwa wori vechiburupi Tokonyora haribaga ine Ekirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Ekirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Okagete aye mwendene yao Litukorira ye wana ore nayo Nayo litukoria awachora Mangete ile yao ayo musambi Litukoria meza yao nero Okunagote maya ya karotiga Okagete aye mwendene yao Litukorira ye wana ore nayo Nayo litukoria awachora Mangete ile yao ayo musambi Litukoria meza yao nero Ingirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Ingirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Ingirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Ingirende banda aye uvenyete Otimogete ine aseribe Tiga kongo aseita miribaga Akumene eragosire Biamono Kerera Central Church Choir asogotero kuya Mambia ege amangana Biamono Murisia Abasami abairi mwensi mwekirana bakwanira werero bya bono itgo celebrate omwalimu endugu also chinga kiamenya tenseye he did his best agakora ibintu byose pibya twamweta masikani amanene mune family ari mwata ebiwa yo kwana straight naro legacy enene ya Alison yakera ago wote bigento straight ogechibu togechibu era barenge that was Alison tiamba kirengambia mona sogu ancha ucha otobwa desi safari ye abantu baminto tuarura sana lakini ase chinguru chino ntware konyara gukora ibindi byonse chinguru chino a network ya Mulise nere yagarira magana yabere agasomia abantu abange agasoy kanisa akarelate ne kanisa muno akarelate ne kenyuru
mumanyete baria akonya in one way or the other. Onda gete ko ba appreciate. Bali mwaso yo mufuko. Asenchire nene mono sana. Ebinde byonsi pi mwarorire abasani baito abasani ba bana bariso na abana bariso ni abanyene abana aba munariso ni abwata abasani na barabo batwalire network y'abasani. That is why murucho buyo no buyo na ndemo na pastor teba na bugo chakorekana na nyankyo. So I want to appreciate Kimuntura. Tiganda etabana bali bariso bara obarore lero mbali gukwana. They will speak tomorrow, they will talk tomorrow to you. Today is not their day. Just see them. Nyangara ngayagenda kuchi Deborah, just come go introduce usahigo kiagara mbago tuara umwese ukwana ewange ngomuna muri like that wano oyonere babu nanda akoro kweli etarindo onseriyo babu onseriyo nero mumuro monene Warson familia yagen familia ya babu kuja muonekane tu familia ya Kenyatta walitembea wali kuja wako njiani wako hapa wakuje familia ya Daniel Makori oyeto kumuruka Kenyatta lakini rieta ry'ubugambia gatogigwa rieta rya urunge igakorokwa Daniel Makori. Kama familia yake iko hapa ikuje, lakini wametoka mbali, wanaishi Mombasa pale kule mbali, lakini nafikiri naambiwa wamefika, wako hapo. Oyo Nyang'ara Deborah akoro ku Deborah nero yo gatatu oyo nero yo kabiri nero ku wati babu Deborah wapi watu wako wapi wamejificha wapi waamuke tembea pande muonekane simame karibu na leo hii utatangaza kama ulitoa vitu zote kwa Harrison ama kumaliza. Leo utatangaza. Mimi ndio utapokea. Nathan. Huyu ndio kijana wa tatu. Nathan na nole people. My people wao waje. Madam Sophie. Thank you. Simama hapo. Na wa mwisho ni Johnson. Umejua haraka kwa haraka. Sasa hawa huyu babu huyu ndio mjukuu mkubwa wa Harrison. Naona ni mrefu. Nero yo mumuro monene amochukuro monene Harrison. Nero yo. Gakoro David, si ndio? Yes. Naona wewe umekuwa mrefu hata kuliko baba yako. Sawa. Oyo akoro kwa Rose Okemwa. Nara baibuli bayaga. Wametoka? Sorry. Waliko hapa. Chikola cheto. Nara mongno babu. Kuruaria umachoge. Kenyatta utatuletea wako wakishafika. Oyo nero bwate Deborah Nyang'ara. Oyo noyo unuke nsama ata
Gesinga ngumbwa taro elia tadiria Robert oyo bunuke no olio kabeiro mu agriculture mama mayete nanda na waro musongo iga bugata mangana masinino oyo Madam Sophie agasomia skuru elie koro kumubamba tadema mubamba Madam Sophie noyo Nathan noyo nginyoli nevi sorry oya koro ku Teresa lakini wao wanja na boko muri kwa Triza lakini anje Teresa mono so yon Teresa na wanga naiga na barawo bare na barambo bwate abana babo bara bachukuru waitu moche bomo barara mambi rero mbali gukwana just salute like this abantu bamanyirenga ninwe bacha kureria. Thank you so much. Just go back and sit. Ate bunga endagranera I think no to kurirabo ayanda tokore mambia pasta to sabira ni ndagira and then we finish moko genda mogende bia muna mwewa mwalimu arenge no nonsense na warenge igo utulivu enyangi yae bakere elio giritayo pia muno tusabire noyo sorry ne wakorenta omongi na Gerson just come Angel just wait. Onero mongi na Warison omwanje to mwanja onero lengo omongi na Warison nanda kara renge nyagitari na watu wale kama motebinga kwanera mugako omwanji we sweetheart yao to motebinga mutule oyo mutura nga sweetheart ga kiboka na boygo nyagitari akamulinda no musubati uyu bagakorega sienkong. I'm telling you nandari so nimba tumuna renge ne chinguru chinene bono muntu motare kubunyara so bari kubwatira na noyo mono sana oyo eno monge na Thomas onchomba na murabe mumumanya kagara 1 tari gukwana 2 tamenyetia injugoji nero tabwati mangana pi ni moye maiki mota kete moyi gosengo kwana mata banda banya ko sauti ya opi kara kwana ngo nando introduce mongino wanchiva minto waire bia mongino ne yakuru Karen ke muntu kuru chang nero mwabere ne bahati ko iwe sauti yae otherwise to ko moigupi no koraki lakini oyere ngora akalerio gimongino matenya sana mna kopea ayo mao buoga no yondokira ana oya mayete mune kwanza obo mwenepi ona IDP oya mayete na kuru nanda kaenda gaturu bule mari na kuru wono no bamenyete oyo ora gocha muno mogeni piga so igona kinanta kamo introduce omondo ndarare mutamanyete pi okoro ku Julius nara
Oi, tikakota monje manjugoje. Bueno. Oyere ekera gori de skuru. Beni oriaka murikega si bank. He used to work in the bank, huyu. Ekera akora akariko aliwe buye. Kenya Commercial Bank. Akagenda akanyiwa mororo. Akanyiwa musubati ororo. Akagoro muri mororo. Akamenyo pi. Ni mwenyete nga abakasana mumu mwenyete. Lakini nera mangana na watu mna yonjomba. Amake. Ayo mongino wae. Mongino wae na ora tu mumanya. Ako wapi? Ni bacha kuiga tumuligi mbambe tumu introduce ga. Ya ni to ko manya pi. Wono oya menyate western. Pia liangan kiminini. Ere no agorete. No abwatu muchioe no amenyete ne familia ai. So abarabwa bando menyate sikumutanya goro. Sauti ya mutete koyo. Kwana gose na introduce ya bandu ba. Wairere bya. Jeno gendi litalinde Julius. Ara menyere siko lakini ganinga. Omwana oyo minto era tu asomedana na yanjua keronde form 3 ale form 2 akagende disco kidogo akaraseriwa lakini awaja kama mwana umya igondo mwanjete okorira magendero bas no muyali ayogendi njua ana namarenda enamarendo chagonkora ora jana buga ngatabuga timba nao kwa nalinga nelimo ora yari ronkodi ora lieta timbu atia biamono thank you so much biamono Josephine wono oyo no yomwa wa Josephine yo lakini naande no mo pastor igo oyo no moko bona tigato sabere tia kwane gente kemo and then atu sabere asabira niendagira thank you ndo chiseme chinu mungaini ole Mungu akubariki sana ase kipago hiki bono eke Mungu kwanege keigo nkiringa ki aba muntu mwezi mulega bwaire biya bono aba minto koro aba mo bojo swini baroro mepi mami na bara tenene kasi bono tenas murege musariut brothers and sisters and sister-in-laws wherever you are stand and wave to the congregation abwo abali moina alia na nje na ondega na bandi karokende mambi na bagocha igwa asobwenge Adsoni mokoyo ne momokwana ndoche mwa mumanyete ndanga binjika na mumanyete egenta kwanire iga onye karo ngam byakere taikuru horais no chibwese mekumonjora okukumya kai semeje na bakalenge nje kali gonjo ka rais nkamukumya iga sobwenya sawa itono muya yani nabegerete igo onyo gokani gento igo gokanire bono kene kitu kukwana Mungu awabariki aswali mwa sire familia ye bono nyase atiga abaseni abana bane barasenkeye bali mwa nyore musipo Mungu awape nguvu na my sister Mungu awape nguvu na sikisemeji cyane chonzi wahusika wote ambao wamesaidia familia hii Mungu asiti kuwabariki timbu atia mangango kwana iganga tigato roketa korogo saba ikiagera ya site tigato mali bagali nene ikiagera utorende gwekekerengeke bono ngo sabatole omotongi omojenta tanya sae mbima singa kiechi ekera waturendere gwekekerengeke bono musombo Addison oyo mukayone nabo okole mirimo yao se nyumba yao asobokorera serikali na nakonye community kwa chumura bono ekene yarole kandinga iga alengu mura yumya kubatikana ninjira muganda mo nochire
na ndo nyaka bakugocha sama tukaya kolengana una kurugesa kararete bona twagenda ari mate mosheri twara ndumurumo osemechi yanu kaka igabija abasani bekingeje chonsi nabo berwa koleta masikani yabo kuje se familia ye bone familia ya kunuke gima obale mekigima ndemi my sister abana bana benkeye bakisemechi cyane ni familia ya nyango to kwa chumura na yatika family na entire community ni kanisa nyamanengo ni tisitingima obale mekigima singe njoro male mge kene wono kero yomo tunahusika kiagera iko twatika byonse twacha koba ase familia ya singe njo kuungana asinge njo na yoro mfariki mwema. Sasa mpango ya mwenzetu marehemu tumekabidhi mikononi mwako ili uwe kiongozi katika yale yote ambayo yataendelea tangu sasa hadi kesho. Uwe kiongozi. Malaika wako wazingire mji huu ili wailinde hadi kesho. Wale ambao watatoka wasafiri kwa neema yako. Sasa chakula imeandaliwa kidogo pale. Tunaenda kukula ili uibariki sasa. Wengine tutatoka kidogo uende nasi. Kwa tumeomba ya machache katika jina la Yesu Bwana mwokozi wetu.